Awe e Skol di Kolegio Sagrado Kurason a habri nan portanan pa nos pa nos por hasi entrega ofisial na e alumnonan di e Monumenten Paspoort ku ta dediká spesialmente na historia di Savaneta. Dia shete di yüni próksimo nos lo ta selebrando e Open Monumentendag e biaha aki den e área di Savaneta kaminda diferente kasnan históriko. E famianan ta habri nan porta e dianan aki lo tin diferente aktividatnan kuminsando for di dies or di mainta na Funari. Nos tur hende por yega na Funari kinan haña informashon di tur e aktividatnan ku lo tin. Tambe for di awor por wak kaba riba nos Facebook page kiko tur ta e aktividatnan ku tin, ki ta e orario di kada aktividat. Lo tin diferente workshop, lekturanan hopi interesante tokante historia di Savaneta, tur kos relatá na Savaneta i asina tambe lo tin koi bebe, koi kome, hendenan por disfrutá un dia den famia i asina disfrutá huntu. Sí, awe nos ta presente na Colegio Sagrado Corazon, unda cu Fundacion Sabaneta tambe a invitacion pa nos por otorga na e muchanan loke ta e paspoort. Esaki ta e bunita paspoort cu ta un booklet chikito cu tin tur e informacion pa loke ta e Open Dag Monumento. Manera ya ta conoci caba, Open Dag Monumento ta tuma lugar na Sabaneta. Den e cuadro ey Monumentenfonds a acerca nos fundacion pa duna un parti di incorporacion pa nos por haci conhuntamente. El a bira un solo team y nos ta hopi contento y honra cu e oportunidad aki pa nos por mustra Aruba e balornan cultural, historico di Sabaneta y nos ta invita pueblo pa pasa bishita Sabaneta. Tin diferente areanan cu ta bay ta tin actividad, tin aspectonan cultural di historia, informacion, pero tambe tin entretenimiento, cay orgel tipico, tin cuminda crioyo. Asina ta cu e ta bay ta un dia di famia hopi ameno, djadomingo juni shete, unda di parti Fundacion Sabaneta un bes mas nos ta gradicido na Monumentenfonds pa scoge Sabaneta y mi ta kere esaki ta un oportunidad pa nos por mustra nos mes tambe di nos pueblo, cante di lama, piscador, tur e aspecto cultural di Sabaneta nos bay trece dilanti.